Ameliyat ettiğimiz yerler şu anda iyileşme döneminde. Orada bir beyaz doku var. Zaten ağzını açtığında o beyazlığı görüyorsundur. Onlar geçtiği zaman iyileşmiş sayılacaktır. Yani ortalama 2-3 hafta içerisinde olması gereken hale gelir. Bu arada bu ameliyat sonrasındaki en önemli şeylerden bir tanesi de kan sulandırıcı hiçbir şey kullanmamak gerekiyor. Özellikle aspirin, alkol, sigara. Onlara dikkat etti zaten. Kaç kilo verdin? Tahminen 5. 5 kilo verdin. Biraz daha da kilosunu ayarlarsa efsane. Bundan sonra cihaz kullanmadan hayatına devam edecek.